Big up Crosses TV. Crosses TV. Big up yourself, Crosses. Pussy tongue and have it a use fi bloodclaat necktie. Unu nuh smell how it stink. Unu nuh smell mi pussy tongue, 'cause a hang unu hang my pussy tongue round unu bloodclaat pussy so and just in the rassclaat, cowitch, Congo worm. All kind a bloodclaat alien. Focus on fucking me. Mi always focus pon mi baby. But yuh can't, no man is a island, no man stands a bloodclaat alone. Unu move unu dirty bloodclaat and leave mi. Mi tek mi chance. And anyway it Margaret bloodclaat cut, nothing nuh last a whatever. Yuh understand mi? Cutie morning. Cutie, mi nuh want yuh come over here come marketeer mi, yuh know. Yuh hear mi? Don't come marketeer, but Lord God, don't marketeer mi, Cutie. Because yuh nuh know when people serious either, mi nuh want tek up mi problem pon yuh either, Cutie. Understand mi? Don't mock mi. Oh Lord God, Lord God, what that inside, sarcastic something is. Unu leave mi the fuck alone. The whole a unu have koro koro and unu bumboclaat bumbo. But unu nuh brave and awful and terrible and disgusting like bloodclaat. Mi nobody nuh sorry fi mi. Mi stay with mi accident face. A God a heal mi. None a bloodclaat unu nah heal mi. A mek mi stay with mi broken bloodclaat heart. Mi alright. Live and kicking. A yuh start, yuh always a trouble mi. Nuh trouble mi, man. Leave mi alone. Don't trouble mi, 'cause mi nah trouble yuh. Mi nuh want nobody laugh after mi and gwaan like seh dem a laugh with mi. Yuh understand mi? Don't fucking laugh after mi and yuh know seh a laugh yuh a laugh after mi. There's a difference, yuh know. When yuh laugh with somebody and laugh after somebody. But the fact that yuh can laugh after mi or tek mi fi Mackie bloodclaat theory, mi still great. Because it's good when yuh can mek somebody laugh either way. Nobody nuh mock mi and tek mi fi no bloodclaat poppy show or patronize mi. Mi nuh want nobody sympathy. Yuh understand mi? A God sympathy mi want with mi face weh stiff. A dat mi want. When mi bend mi face and feel it stiff, dat weh paranoid mi. Wonder if it a go ever feel like a normal like yah so. Unu a the least a my bloodclaat problem, 'cause mi skin out my batty hole go and I nuh give a fuck. I nuh lie. Yuh think mi a go mek nobody cut? The whole a unu siddung pon bloodclaat and mek video and come move unu dirty bloodclaat. Mi seh tek mi pussy tongue and mek necktie. Stretch the queen pussy tongue and keep it round unu bloodclaat neck. 'Cause none a bloodclaat unu nah connect mi inna no rassclaat grave. Yuh hear dat? Mi a live as long as mi want and never want as long as mi bloodclaat live. Weh Wi-Fi do? Unu gwaan, man. Pay some respect. Yuh can't tell mi weh mi fi seh and weh mi fi do. Any bumbo pussy bloodclaat mi want cuss out a mi mouth right yah so, mi cuss it. A wah happen to yuh, gyal? Mi daughter accept mi fi who mi is. And she dead and gone. And mi a last somebody name she call. She seh, "Mom, I'm sorry." Unu move, unu dirty, nasty bloodclaat, unu awful and this. Nuff a unu not even a go know when unu bloodclaat dead, much less yuh hear somebody call yuh name and seh, "Mom, I'm sorry." That is blessing. Mi hear her when she first born and her first born and her last word. How about fucking that? I second somebody that dead fi mi, yuh know. And mi hear dem last word was. Yeah. Wah yuh seh? What? Yeah, man, yuh trouble mi, man. Yuh come and gwaan like seh yuh a help mi and at the same time yuh a mock mi. Mi nuh like dat, Cutie, and mi a tell yuh the truth. Leave mi alone, Cutie. Leave mi. Yeah, don't fucking mock mi. Gwaan a Cute. Eh? A who need help? Not from yuh though. Mi nuh need your help. Dat mi haffi tell yuh fi sure. Hey, mi come off a the plane. And mi reach a North London 3:40 something. And mi go do mi hair. Wingy done mi hair a after 6. And mi go a Blush. And mi leave Blush 9 o'clock. Lie, 10 o'clock mi leave Blush. And mi seh, "Ee, Queenie, yuh haffi accomplish a mission." A wah happen to unu bumbo hole? Unu know when mi a do mission and mi determined, mi business did unu remember unu. And mi a seh, "Ee, the gyal pay mi a good," sorry fi call a gyal Diane, but it nuh matter. Diane pay mi a good, good money from when fi her birthday party, mi haffi reach. Him seh mi call mi friend and ask him fi drop mi, and him seh him cyaan drop mi. Mi seh, bloodclaat. Blaps, blaps, nas! Yuh haffi go lend mi a car, nas. The struggle is real. Mi determined. And from a likkle mi a do it pon my own. So I'm too now. Unu deh when mi a tell unu seh mi waan famous and mi waan the world know mi and the world see mi. This is it now. This is the time now. So I'm sweet. Unu siddung a drop down over every bloodclaat gyal and dem man have problem. My own done. My problem with my husband. Amen. So let it bloodclaat be. Wah unu waan mi do now? No next. We move on. A life. Three a mi lucky number, it last 3 year, 2.5 year with a marriage, 3 year with a relationship. I'm pleased. Yeah. I'm pleased. Life goes on, yuh know, unu fi understand, yuh know. A 22 year mi live with my baby father and my pickney dem fine out. Nothing nuh last forever. Mi a hot gyal, mi is determined, mi persistent. Yuh understand? Mi loving and nice. Cyaan get up and drop down over. Get up and drop down and seh, bwoy, oh, Chubby Queenie, this shouldn't happen, sir. No. Fuck that, mi is a hot gyal, top gyal, never a flop bloodclaat gyal. Wah, the gyal dem waan see mi, the gyal dem waan double tap. Come to and tek play like bloodclaat taxi. Nuh leave mi alone, yeah. Tie down mi bloodclaat whole self. Yuh seh mi no more bloodclaat, yeah, man. Mi a tie down my whole self. Yuh hear that? Mi supposed to deh pon some cruise. Look how mi nice. Cutie, leave mi alone, cutie. Yes, leave mi the fuck alone. Mi come, yuh nuh see mi, yuh nuh call mi, but yuh waan come pon live, come trouble mi. Don't trouble mi. Leave mi alone, gyal. Yuh have mi number. And mi deh pon the sile. Why yuh never call mi for a while? Yuh wanna fucking trouble mi now, girl? Leave mi, likkle girl. Yeah, hold this. Roro. Rub some what? Rub some black seed and oil. Rub some black seed and oil. Black seed and oil. Black seed oil? Black seed oil. Black seed oil it name? Yeah. Mi don't know it. Listen, I know the spot of the problem, yuh know. Yes, the pot. Oh God, Queenie, calm down. Mi paranoid on mi face, yuh see, mi traumatized, I swear. Listen, a true mi crazy, why? Mi sister, mi still, but really, inna real life, yeah, the face keep mi pon mi tad, if that makes sense. So if mi fi think seh, bwoy, Ray, mi haffi look back pon mi face. 'Cause what happen is not the black part of the problem, yuh know, a the inside, the flesh weh come out. So yuh see the piece of flesh weh drop out of it. Yeah. That spot empty. So even if here so nuh black, the inside of the, 'cause piece of flesh drop out of mi mouth, yuh know. Yeah, I get you. You understand? So that right there is missing. So even if the makeup over it or the black gone, that right here, right here, the inside need fi build back. So that's why mi seh mi need a skin specialist. Yeah. You understand? Yeah. Fi grow back that part, 'cause mi a go always have that dent up bloodclaat face, Queenie. Oh, yuh see it? And you never know, you might grow to like it. No, mi not. Mi, well, if I said stay, mi haffi accept it. Yeah. You get what I mean? I don't like it, Oh, you don't like it. But then it take time. Yeah, yeah, yeah. So any space, What they saying? You haffi take bad things and mek laugh. Any face specialist, really, the problem of the face is not the outside discolored. No. The area inside, the missing flesh weh inside. A fermenting filter, or no, mi nah put a filter in there. We gonna go look for Roro. Then a Roro mi deh. Mi look mash up, Queenie. No, I don't look fucking mash up. Mi just, is it rude? No, I don't look mash up. Mi meet inna accident. There's a difference. Categorize them, my dear. I look like I met in an accident, which I did. But I don't look mash up. That's a lie. You're telling Mi lie or yuhself lie or wi riot crazy dem lie? Take a black seed oil, let it work from the inside. Is it? Oh, him come look fi him people dem. Morning. Oh. Bring her a likkle flowers. So mi want two. Watch fi daughter stack deh. Hey, Queenie a idiot, yuh know. Weh somebody weh seh mi mash up? Mek mi tell unu something. Yuh see all who want mi fi mash up, mek mi tell unu how mi can mash up. If mi in deh so 6 feet down like Chrishell. Yuh understand mi? And dat a di only way mi Queenie a go mash up. Yuh see, from mi have life and a spirit weh mi have, mi personality, mi perseveration and all those words, mi can't mash up. Mi too crazy, never lazy. Mi find life amazing. Mi find myself amazing, it nuh matter weh mi a go through. So, that's why mi always haffi come back again. Mi can't mash up, baby. All mi face mash up, mi eye mash up, mi mouth nuh mash up, girl. So Rochelle, whole heap a stack dem deh. So Rochelle get Lasco. She get Milo. She get Remy New Girl. She get one Patty. She get Rich Bitch. She get that. She get Bigfoot. She get Yeah. Nice. Wow. The wind of gratefulness just For me, I go have gratefulness. I go song go. For me, yeah, gratefulness. Be grateful. Dem, yuh know, must be grateful for life. Yeah. When I hear that, life a di greatest thing. Plastic surgery deh deh. Mi can wear mask and mi can just be myself. So whichever one comes when the time goes. So if you doesn't like my fucking face, then you get a mask and put on it. So right now, just You alright, Popsy? Bless it. Is it your wife? Yes. Oh, R.I.P. That's my daughter. Yeah. No, not my daughter. My first one, yeah. Oh, bless him. Yeah, di birds and di fox dem. Dem a go come eat dem weh fi true. And di squirrel. Whole heap a something a go get dem. Dem and Rochelle a go have party today. Hey, Rochelle love a party, yuh know. Yuh see Rochelle, she a good party organizer, yuh know. And she like when dem, yuh have a, yuh theme. Yuh dress inna red and white, or jeans and white, or black and white, which is right. Now somebody a tomb nice. That tomb inna nice, eh? It's nice. Yeah, cute, him seh him wife. See deh? Him a put on him gloves. And a go do whatever. Mi like when mi come wallow inna di dirt. Mi use my bare hand. Yeah, and dig up Rochelle dirt. Nice cemetery. Mi glad mi choose a cemetery, I seh. Yeah, mi and Nas come look pon dem, yuh know. And this a di one mi seh, yeah. 10 minutes, 15 minutes from weh mi live. Some people tek 1 year fi come look fi dem loved one. Some people never come back. Mi come whenever mi want. Mi freestyle. Gonna tek some a mi weed, duppies. Hello, duppies. Ghost morning. Wakey, wakey, di queen deh, wake up. Wake up, wake up. And come and have a party with Roro. All a dem haffi tek care a Roro, yuh know. Yeah, yuh done know. R.I.P. my firstborn, Roro. Yuh know, mommy miss yuh. Yuh know, mi a put in di hard work. Oh, mi have one song a come out too, Rochelle, the Pain song. Oh God, mi never member. Pain. The 7th of September it a release. No, the 6th. Oh, Queenie. Calm down. Not September. October 6th, 2 years, Rochelle pass away. Mi a release the song Pain, okay? With mi a only Alpha. Pain. Life is pain. Been through pain all of my life. The day is bright, yet still fall night. Life is a fight, but mi still catch flight. Long live Queenie, which is right. Cutie, what happen? Hey. Mi nah talk to yuh now because yuh come pon here class mi this morning fi call. Mi class yuh? Yeah, yuh seh yuh a go cuss mi, I must leave yuh alone. No, I did not class you. Oh, so I said, so mi hear wrong. I said, Cutie, don't trouble me. Mi nuh want yuh come over here, come laugh. But I weren't troubling you, baby. I gotta laugh when you cuss. Aisha, when yuh just write seh I When yuh cuss, it sweet mi, no, mi haffi laugh. I like my hairstyle. No, mi don't like your hairstyle, Cutie, 'cause mi think yuh a come look fi mi. The way yuh deh pon when mi deh a Jamaica. I need to come to your bloodclaat yard. Mi a come, but yuh nuh tell mi if yuh fi mi just come up deh fi nothing. What? What? Yuh live far. I can't just come up there for nothing. I need to know if you bring the patty and the goodies for me. Exactly. You see how you're moving sideways? You ain't even told me, Cutie, I bought the stuff for you, you know. But look at that. No, mi nuh bring nothing fi yuh, so mi never a go call yuh fi nothing. Mi a call yuh fi yuh come look fi mi. But you know, I'm a, Oh, so patty you know, mi come meet you outside, which part yuh deh, and come help Rochelle eat dem something deh. Cutie, a patty and stuff, it mek yuh want mi come home. No. Mi did want see you too. No, mi nuh tek second best. Two, mi too. No, mi first. So, because yuh never want see mi first, you know, I used to seh no second deal nuh deh deh, yuh nuh bother come. But look pon the deal yah, Cutie. Don't move, Cutie. Go on. Let me see. Let me see weh yuh have. Don't worry, 'cause mi know which part fi go find dem. Mi know exactly which part fi go find dem. Yeah, go and show off. All these goodies. Rochelle just a get everything, so love you, Roro. Oh God, mi miss Rochelle, yuh see? Sure. Can't bother, you know, lie. Yuh hear it cute. One lady. It's nice. But just to, like, give me a tiny bump for a couple of days. I'm gonna take it out. This weekend I'm out of here. Yeah, travel. Yeah, my love. Mi a run away. Mi tired of England. Jesus Christ, Cutie. As you come, mi gone. I told you to come with me, but no, you don't wanna listen. We have to do what we have to do, don't it? I need a break, man. Yeah, take it because it will give you a different frame of mind. 100%.